Нанҳәа мза 1 имшироуп еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, археолог, аҭоурыхҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаара адыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсни Урыстәылеи рнаукақәа ракадемиақәа академик, амҵәышәымпыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟаза Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Аԥсуа культуреи аԥсуа ҭоурыхи рҿы акыр зыӡбахә нагоу аҭаацәараҿы ииз иара, даҽакалагьы ҟалашьа имаӡамызт. Иаб иганахьала иабду, амилаҭ рфырхаҵа Салуман Бӷажәба жәлар рашәа изыркхьеит. Иан лаб иакәзар, аԥсуа ҩыра ашьаҭаркҩцәа ируаӡәку аҵарауаҩ Андреи Ҷоҷуа иакәын. Отец мой был филологом, академиком, известным в Абхазии учёным, а мать моя была первой абхазской ботаником-цветоводом, кандидатом наук. Один дедушка мой был Салуман Бгажба, народный герой, а другой дедушка был народный просветитель Андрей Чочуа, который похоронен около филармонии. Ему памятник стоит. Ну, окончил я 10-ю абхазскую среднюю школу имени Нестора Аполлоновича Лакоба на золотую медаль, а потом Сухгоспединститут имени Горького на красный диплом. Преподавателем истории стал и языка преподавателем. Но я пошёл по истории. Олег Хәыхәыт-иԥа археологиа аинтерес икит дшыхәыҷыз. Иаб, аҵарауаҩ Хәыхәыт Бӷажәба, дицны дцалон аҭҵаарадырратә усурақәа ахьымҩаԥысуаз археологиатә жрақәа рҭыԥ ахь. Уаҟоуп Олег Бӷажәба анаҩс иԥсҭазаара зегьы иагәылеигаз аҭоурыхҭҵаара абзиабара ахьикызгьы. Приобщил меня к археологии ещё мой отец. Когда был директором Абхазского института, он очень в дружеских отношениях находился с Михаилом Мамедовичем Трапшем, это, значит, первым абхазцем, профессиональным археологом. И он водил меня вот на раскопки, когда мне было лет 15-14, на раскопки в Себастополе, Сухумской крепости, медеплавильни на Сухумской горе. Так что я, в общем-то, а вообще первые раскопки, в которых я участвовал, были проведены 60 лет тому назад. Это тоже уже очень давно. Олег Бӷажәба диит 1941 шықәса рзы Аҟәа. Аҟәатәи апедагогикатә институт даналга ашьҭахь дҭалоит, диплом ҟаԥшьылагьы далгоит Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәыз аспирантура. 1968 шықәса рзы Олег Хәыхәыт-иԥа аусура далагоит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәшаҿы. Абар уажәшьҭа 60 шықәса ҵырц акгьы агым, Олег Бӷажәба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьоижьҭеи. Интересно, когда вот, допустим, раскопаешь, допустим, апсилийку, которая украшена, которая пользовалась, представляете, в VI веке косметическими приборами, щипчиками для выщипывания бровей там и так далее, маникюрным набором. Причём все зубы у всех были наших древних предков, но возраст, ну, скорее всего, до 40 лет был, но у всех ни одной дыры, ни одного кариеса не было. Ну и вот когда погребение, потом хорошо сохранён костяк, и ещё и вещи, там украшения, начинаешь представлять себе, ну, как она выглядела. Олег Бӷажәба икандидаттә диссертациа азкын абжьаратәи ашәышықәса иаҵанакуа Аԥсны акультура. Иара убасгьы даара аинтерес аҵан 1972 шықәса рзы ииахьчаз Кавказ аихаӡа аус адулара захьӡу идоктортә диссертациа. Раԥхьаӡа акәны уи инарҵауланы аус адызулаз иара аӡәзаҵәык иоуп. Дамасктәи аџыр ҳәа изҿу иалхыз аҳәаҷаԥақәа абра, раԥхьа изԥшааз иара иоуп, анализ ахәшьара азҭазгьы иара иоуп. Уи адунеи зегьтәи аҭагылазаашьаҿы даара аҵак дуӡӡа змаз аартран. Олег Хәыҭ-иԥа даара, иашан ишазгәашәҭаз еиԥш, Аԥсны акәым, анҭыҵгьы азыҵак дуӡӡа змоу аусумҭақәа дравторуп. Уи ҳарҭ иахьа ҳаамҭак алашәа иҟоуп, егьа уаҩыргьы аӡәгьы ибаӡом, ибаргьы еилызкаауа маҷуп, аха уи иаҵанакӡом аҩымҭақәа рҵакы дуӡӡам. Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба аҭҵаарадырраҿы илагала ахәашьара уадаҩуп. Акыр ирацәоуп иааԥсарақәа аҭоурыхҭҵаареи археологиеи рырҿиара аус аҿы. Дравторуп 150 усумҭа инареиҳаны, урҭ рыбжьара 15 монографиа. Дреиуоуп раԥхьаӡа акәны Аԥсны иахьаҵанакуа Дамасктәи аџыр иалху аҳәачаԥақәа ган рацәала иҭызҵааз аҵарауаа. Был момент, когда вот до войны, когда Юра был жив, и Георгий Кучевич Шамба был жив, мы, археологи, составили проект четырёхтомника археологии Абхазии, представляете? Не говоря, что, а историю Абхазии мы не смогли написать, потому что кадров нет. Академическую. Мы по археологии план имели четыре тома. А потом вот пытались написать в какой-то степени материала, этот, процентов 60, может, написали, но а историю Абхазии в академическом издании, честно говоря, сил нет в смысле кадров. Но кадры сейчас появляются, появляются и довольно-таки, по крайней мере, можно ими гордиться. Даже они вполне могли бы учиться и в российской аспирантуре. Такие у нас есть. Иусумҭақәа иаҳа инарҵауланы рыҭҵаара илшарц азы, 80-тәи ашықәсқәа рзы Олег Хәыхәыт-иԥа аихаӡа аметаллографиа азуразы Асовет Еидгыла анаукақәа ракадемиа иатәыз археологиа аинститут алабораториаҿы аԥышәа ирҳаит. Аҵарауаҩ усҟан иҟаиҵаз Дамасктәи аџыр иалху аҳәачаԥақәа рзы аҭҵаарақәа Аԥсны азыҳәан даара акрызҵазкуаз аартрақәан. На территории Абхазии были найдены самые ранние мечи из дамасской стали 3-4 века, самые ранние для бывшего СССР. Если для бывшего СССР всего было известно два меча, один 6 века, другой 8 века, то у нас, мне так повезло, что на территории Абхазии из 10 мечей, которые я подверг металлографическому анализу, пять оказалось сделанных из дамасской стали 3-4 века. Причем интересно то, что они были из разных уголков нашей страны. Одни в Цебельде, другие в этом, в Гудаутском районе, вот из села Чандара, и из Эшеры. И что самое интересное, что в Эшерах мне вот Станислав Лакоба дал образцы, которые были бракованные. То есть брак — это великая, хотя это брак считается, но для археолога это великая вещь, потому что это говорит о том, что здесь на месте пытались делать эти мечи. Это очень тоже интересно. Иара дзызҿлымҳау археологиа ахырхарҭақәа иреиуоуп анышәаԥшьи аџьыри аихеи аус рыдулара аметодқәа. Иахьатәи аамҭеи иацтәи аамҭеи анеидымҳәалах уаҵәтәи уоуӡом, иҟалаӡом аамҭа. Убри ҳдыруазароуп. Ҳара иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьа ҳамоуп, ҳҭоурых ҳҭаҳҵааратәы, ақырҭцәа ҳԥырхагаӡам, макьана егьырҭгьы ҳԥырхагаӡам. Убри ҭаҳамҵаар, убри ҳашьҭахь иааиуа дҳмырҵар, нас иааиуа зусҭцәоу рыздырӡом, рхы рзымдыруа иҟалоит. Ахдырра змам ауаҩы ихьчогьы иҭахым, акгьы иҭахым, иахьа акы ахьеифоуп иԥсадгьыл ахьыҟоу. Уи азы акәӡамызт ҳара ҳашьцәа зеибашьуаз. Абраанӡагьы ҳаԥсадгьыл егьи мыҟәмабара ирықәшәаргьы, абиԥарақәа еиқәырханы изҳзааргаз. Убри ҳдыруазароуп ҳара иахьа ҳаналацәажәо, уажәы хәыҷык сиасызар ҟалап, аха абарҭ Олег Хәыҭ-иԥа иҩызцәа ибзианы еилыркаауеит. Анаука аныҟамла, наукала ишьақәырӷәӷәоу, ишьаҭарку арҵага шәҟәқәа аныҟамла, ҳашьҭахь иааиуа ауаа абиԥара ҳзааӡаӡом, иаҳзааӡаӡом, рыхдырра ҳзеиқәырхаӡом, рыхдырра анырзеиқәымырха, рхы рзеиқәырхаӡом, ҳаԥсадгьыл рзеиқәырхаӡом. Ҳҭҵаарақәа анымҩаԥысуа адунеи жәларбжьаратә конференциақәа, уажә иаҳҳәап, ашәы, Москва аҳәаанырцә, кырынтә нас сҩызцәеи сареи ҳакәшахьеит, убра ҳанцо, иаҳҳәаша ҳдокладқәа, ҳажәахәқәа раамҷыдарахаз, абри уеизгьы-уеизгьы ишәҳәароуп, абри ҳәатәуп, абри ҳцәыбжьахар, нас уашьҭан иҳазҳәаӡом, дашьклаԥшуеит иахьа уажәраанӡа. Урҭ ахаҩаӡара, анаука ахаҩаӡара, жәаҳәарада, ҳаиҳабацәа аҭоурых ҭҵаарадырра аганахьала зыԥсы ҭаны иҳамоу, ираԥхьагылацәоу иара иами, иара иеиԥш иҟақәоу рыгәҭаҵәҟьа дгылоуп. Убраҵәҟьа иҳаҵеиҳәоит, убри уеизгьы-уеизгьы адунеи жәларбжьаратә хаҩаӡара аҟны иҳәамзар, нас уашьҭан иҳазҳәаӡом, иага шәцәагаргьы, иахьышәҳәаша аудиториа аҭыԥ шәыԥшаароуп, аамҭа шәыԥшаароуп ҳәа иҳабжьеигоит, иара ихаҭа данымцогьы. Олег Хәыхәыт-иԥа ишәҟәқәа еснагь аартрак иаҩызоуп, дара аматериал беиа иргәылоуп, ирнубаалоит ирыду аџьабаа, еилдыркаауеит Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә беиара. «Ажьи аҩнар ишьҭрала» захьӡу 1982 шықәса рзы иҭыҵыз ашәҟәы аамҭа кьаҿк иалагӡаны аекземплиарқәа зегьы аахәан, иара уи нахыс даара азҿлымҳара аиуит ахьӡ «Аинар». Я помню, когда эта книга вышла, многие, в многих своих семьях назвали мальчиков Айнарами. Вот я помню, вот, и специально подходили люди и говорили, что вот потому. Потом это «Чёрная металлургия», история чёрной металлургии, металлообработки в древней и средневековой Абхазии. Это в Тбилиси вышла книга. Потом «История археологии Абхазии», потом «Очерки по ремеслу средневековой Абхазии». То есть всё это связано с древней промышленностью. Олег Бӷажәба еиҵаиааӡахьеит аҵарауаа аҿарацәа жәпаҩык. Еснагь дазҿлымҳауп истудентцәа реихьӡарақәа, илшо зегь ҟаиҵоит урҭ анаука гәыбылра дыркреи аҭҵаарадырра радыԥхьалареи рзы. Еснагь угәаанагара дазҵаауеит, иара иҟны имариоуп иарбан зҵааразаалакгьы аӡбара, рҳәоит иҵаҩцәа. Раԥхьаӡа иргылан сара Олег Хәыхәыт-иԥа, нас уажә ҳанеибадырыз сҳәар акалашәа иҟоуп, аха данызбаз абри ауп, ҳаибашьра ашьҭахьоуп. Аибашьра ашьҭахь сара ауниверситет сҭан, макьана хԥа рҿы, ԥшьба рҿы сынтәазоуп иареи сареи ҳанеиқәшәа, изласгәалашәо ала. Даҳзаԥхьон аспецкурс, уажәраанӡа ишысҳәаз, аметаллургиа еиқәаҵәа иазкны. Уброуп раԥхьаӡа акәны, нас иара имаҭәарадагьы егьыс, узҿи дызҿыз аинтерес иман иара, усҟангьы дазхәыцуан абра анаукаҿы, иара археологиа мацара акәымкәа, аспецкурс мацара акәымкәа, егьыс анҭыҵгьы анаука аинтерес змоу, иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа џьара ицәыругаша ак зылшо интерес рыман, нас ҳҵарауаа дуқәа зегьы усоуп ишыҟоу. Аҿарацәа рганахьала напхгара аҵыхәтәантәи аамҭазы аспирантураҿы алекциақәа, ауниверситет аҟны алекциақәа, уи адагьы дара акадрқәа рзыҟаҵара, аԥышәара ашьха аус ҳуан, Џьгьарда зынӡа акьышә-кьышәра аҟны, убра сцар сҭахуп иҳәеит, убрагь сыжәгароуп иҳәеит. Анагӡара хәыҷык шҳагыз дҳаманы ҳцеит, убра дхалеит, убрагь иҟаз, ианыз зегьы еилкааны, абри ирҳәоз еиқәшәома, еиқәымшәома, зегьы анализ рузуны, игәы рҭынчны, вот убыс дылбааит, убранӡа ихы неигот, иахьуадаҩугьы Аныҟәаԥ иоума, еиуеиԥшым обиектқәа аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны аҿарацәа дрышьклаԥшуа, абни убраҟа ироуз атеориа аганахьала аԥышәа аҟны ахы шԥакуа иааԥшуа, даара азҿлымҳара риҭоит, иаргьы нас аиаша азыҳәан икәша-мыкәша иргылоит, иааигәара иҟазар иҭахуп. Олег Бӷажәба дыруаӡәкуп Аԥсны аҭоурых азы раԥхьаӡатәи арҵагатә хархәага зҩыз авторцәа. Ашәҟәы ҭыжьын 1991 шықәса рзы. Иара убасгьы 2006 шықәса рзы иҭыжьыз «Ажәытәӡатәи аамҭа инаркны Аԥсны аҭоурых» авторцәа дыруаӡәкуп. Конечно, очень сложно работать, потому что у нас нет методистов, и это специфика своя, вот это же. Мы тоже взялись на свой страх и риск, но было, знаете как? Это надо об этом сказать. Значит, собрал нас всех Владислав Григорьевич, тогда, представляете, было 23 человека, 23 историка, а сейчас и десятка не наберётся. Он разбил на три группы и сказал, что мы приняли декларацию о независимости, а, значит, государство должно иметь не только свой флаг и герб, и гимн, но и, значит, Учебник по истории. И вот был написан перед войной, перед самой войной учебное пособие. Там лучшие, и я тоже там участвовал, но в основном там по древней истории Воронов писал, а по 20-му, 19 веку Станислав Лакоба, он же и был главный редактор. Но я в редколлегию тоже входил и ряд глав писал. Аҭҵаарадырратә усура ахьӡала иааԥсарақәа ҳасаб рзуны Олег Бӷажәба ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Арҵаҩы иара иҵаҩы иҭиҵаауа аамҭа азымацара акәӡам дыхиарҵаҩу. Анаукаҿы арҵаҩи аҵаҩи реизыҟазаашьа шыҟоу, аиҳаракгьы раԥхьаӡа иргылангьы аус дызҿу азнеишьеи апрофессионалра пату ақәҵареи убри аҿоуп арҵаҩи аҵаҩи реизыҟазаашьа еиҳа аҵакы хамоу ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иара иус дшазнеиуа еиԥш, уаргьы уазнеиратә изыҟаҵара убри ауп раԥхьаӡа иргылан дшарҵаҩу. Егьыс ҳәара аҭахума, нас, иҟоуҵо, иуҩуа, иаԥхьан иуцызҳәогьы уи хазуп, уигьы ыҟоуп, уигьы рҵаҩроуп, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы сара Олег Хәыҭ-иԥа Бӷажәба изгьы исҳәоит, Арвелод Ерасҭ-иԥа Кәыправа изгьы исҳәоит, абарҭ ауаа русушьа ҿырԥштәыгоуп аҵарауаҩ изы. Еиҳабра ихы иархәаны уимырцәажәо, ус даҟаӡам, дшыҟоу ҽакалоуп, уалаирцәажәоит, хәҭак ныҟәаиҵоит, аҭакгьы алҵуеит, даара лассы-лассы, бжеиҳан иалҵуеит, еиҳамзар абри аҭакҵәҟьа, иашаҵәҟьа аҭак. Уи иара ибзоуроуп, жәаҳәарада, анаукатә гәыԥқәа ихы рыладирхәхьеит, нас ауаҩы диеиҷаҳауеит, еисрала, еиқәԥарала акәӡам, мчыла акәӡам ишиҭаху, ҵарадыррала, хшыҩла аҭак иашан иҟаларц азыҳәан иара ибзоура рацәоуп иаганахьала. Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба аԥсҭазаараҿы акыр аџьабаа збахьоу, имаҷымкәа амыҟәмабарақәа зхызгахьоу уаҩуп. Шықәсык аԥхьа ихьыз ачымазара иахҟьаны диԥхеит иԥа заҵәы. Иахьа Олег Бӷажәба гәазырҳагас димоуп имаҭа. Лара лабдуцәа рышьҭра дхылеит, лҽазылкит аҵарадырра. Амала лзанааҭ даҽа хырхарҭак амоуп. У меня был сын, он, правда, не историк, он был финансист и экономист, но сильный очень, кто с ним знаком был. Но историю Абхазии, я уверен, он не хуже меня знал. Он всё знал. Но вот умер бедный в расцвете сил. Вот. А так у меня внучка, она тоже не историк, она почвовед. Но, говорит, сейчас... Интересная профессия какая. Ну вот и почему-то сейчас она должна, забегать вперёд не буду, но вот где-то в начале будущего года в МГУ защита кандидатской, она вдруг говорит: «А я хочу работу написать «Почвы Абхазии». Я говорю: «Ты сперва давай это, там защитись». Так что хорошая, вот, внучка у меня хорошая. Олег Хәыҭ-иԥа ирацәаӡаны аџьабаақәа дрықәшәахьеит. Аҵыхәтәантәи аамҭа абри ачымазаҩра ковид-19 ҳәа иҟоу ицәырҵыз иахҟьаны иара изааигәаз ауаа ицәԥсит ҵыԥх ашықәс анҵәамҭазы. Иҷкәын заҵәы дагеит. Шәа шәазхәыц, иҷкәын заҵә иԥсҭазаара далҵит. Раԥхьатәи иԥшәма ԥҳәыс иԥсҭазаара далҵит убри иахҟьаны. Аха иара, иҟами, нас, ауада шрылагылаз дрылагылоуп. Уи аума, ишәасҳәеит, сара исылшоз ҟасҵеит, сара сыгәхьаа сыманы стәоит мҳәаӡакәа, иахьагьы абри акандидаттә диссертациақәа рыхьчаразы иҳамоу адиссертациатә совет хантәаҩыс дамам 15 шықәса раахашьҭа. Академик Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба ибзоураны иалагалахьеит аԥсуа ҭҵаараҿы, аԥсуа археологиаҿы аԥсабареи анаукаҭҵааратә ҵакы змоу аметодқәа. Убри зныкҟьара ахархәара аман икандидат диссертациа Аԥсны аматериалтә культура иазкны акерамика, анышәаԥшьлых, аихалых, убас зегьы-зегьы ааидкыланы убри аматериалтә культура ус акны, усҟантәи 50-тәи, 60-тәи ҳшықәсқәа. Раԥхьатәи аԥсуа археологцәа аиҳабацәа иҟаз Ҭраԥшь напхгара иҭон иҭҵаара, убри аекспедициа, раԥхьатәи аекспедициа, убри иалеигалеит, иалыршахеит убри ибзоураны, нас ашәы, Нхыҵ Кавказ, аланаа ркультура аҭҵаараҿгьы убра Крупнов еицырдыруа археолог дуӡӡа напхгарала гәыԥк аҟны убрагьы далахәын дшыҷкәыназ. Убраҵәҟьа раԥхьа инаркны ашьаҭаркра ҟалеит, абри иабзоураны иалагалахеит. Убри инаркны, жәаҳәарада, иааԥымҟьаӡакәан, еиуеиԥшым аекспедициа, иахьа уажәраанӡагьы анапхгара ыҟоу анаукатә консультант, Анаҟәаԥиа ҳахысуама, Аҽаџьара ҳахысуама, Симона Кананитоума, Агәы Бедиоума, Мықәума, абас иаԥымҵәаӡакәан иара ихьӡ есымша иҳәоуп, еилкаауп убри иавторитет аарԥшраҿы абри аԥсабаратә методқәеи, анаука аҭҵаара методқәеи археологиа аҟны иалагалаз Колчин ҳәа дыҟан, аҵарауаҩ дуӡӡа, убри иаԥшьигаз Москва, Институт археологии Академии наук, убрахьынтәи шьаҭас иамоу убрахьынтәи иаауеит. Олег Хәыхәыт-иԥа иазгәеиҭоит, иагьа аамҭа уадаҩқәа ихигахьазаргьы, иԥсҭазаара иазылихыз амҩа зныкгьы дшахьымхәхьоу. Иаҳәоит 80 шықәса қәра дуны ишимԥхьаӡо, ирацәоуп аҭҵаарадырратә ус иадҳәало игәҭакқәа. Ушьҭа исзычҳам мҳәаӡакәа, макьана ишьҭыхны, даҽа шәышықәса неигон, анцәа иҟаиҵааит, ишьҭыхны иааигоит. Зегьы ҳзы дҿырԥшуп, анаука илаужьыр шыҟамло. Анаукаҿы, иаҳҳәап, ахалтура анцәырҵуагьы ыҟоуп. Аха убри ахалтура акы акәзаргьы, аусумҭа акы акәзаргьы, ҳаԥхьаҟа акы алҵп, абааԥс, ҳаивагылап зҳәо раԥхьа игылоу иоуп Олег Хәыхәыт-иԥа. Убри зегьы еилыркаауаз сҭахуп. Олег Хәыхәыт-иԥа дузыжьаӡом. Аусумҭа иагугьы идыруеит, иацугьы идыруеит. Аха иагу зегьы ануеимҳәо ыҟоуп. Избан акәзар, угәы кажьы ҳәа дшәоит. Уашьҭахь иааиуа дшәаны дмааир ҳәа, нас сырҭахымзар снеиӡом ҳәа иҳәар ҳәа агәаанагара рымоуп. Уи ус зегьы иҟарҵаӡом. Иацҵо дшаауа икамыжьӡакәа, иахьанӡагьы абас еидкыланы еидибаало, махашьахала, хшыҩла, ихшыҩ еилыкка иҟоуп, нас зегьы-зегьы реиҳа ҿцәажәарала, ауаҩы игәы дамыргаӡакәан, иага аимак-аиҿак ыҟазаргьы, убра иахәҭоу ажәақәа ԥшааны, ишҳәатәу ҳәаны, аибаргәаара ҟамҵаӡакәан, дҟәымшәышәны, абас ихаарԥшны, даараӡа акраҵанакуеит иеиҳабра иахьа иааидкыланы имҩаԥиго аус. Олег Хәыхәыт-иԥа иҭахуп Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу актуалра зҵоу зҵаарақәак иҵегь рыҭҵаара. Игәы азыбылуеит ҳҭоурыхҭҵаара аԥеиԥш, иҳәоит анаҩсгьы аҿар аус рыдулара ишациҵо. Аԥеиԥш дара роуп знапы иану, урҭ шаҟа ус ҳазрыдуло, шаҟа наука иаҳзадыԥхьало, ҳԥеиԥш иаԥылоит ҳәа азгәеиҭоит аҵарауаҩ.